英語学習の時間がやってまいりました。How are you doing, everybody? 皆さん、いかがお過ごしでしょうか？ NHK ワールドニュースを使いながら、英語力と情報力一緒に上げていきましょう。ロシアのウクライナ侵攻から2年経過。しかし、国連機能不全。戦争は依然として続いてしまうということですね。では、英語字幕ありで、まず最初に NHK ワールドニュースを見て、アウトライン、ニュースの概要を見ていきましょう。次に、英語と日本語字幕を使いながら難しい単語表現、そしてニュースの詳細の意味見ていきたいと思います。そして、日常会話で使えそうな表現や単語が出てきたときは、しっかりと英語を声に出しながら、私たち日本人の英語、スピーキング力アップしていきたいと思います。3番目は字幕なしで同じ NHK ワールドニュースをもう一度見て、2番目で学習した単語表現、そしてニュースの詳細の意味、英語のリスニングだけで聞き取れるのかチェックしていきましょう。ここまではしっかりと英語を学習しながら、このニュースから英語で情報を得て情報力アップ。頭の中にインプット、情報していきますけれども、4番目はそのインプットした情報を英語を話してアウトプットする練習をマイクロソフト生成 AI を搭載したコパイロットチャットを使いながら練習していきたいと思います。どのように活用しながらスピーキング練習しているのかデモンストレーションしますので、動画最後まで見ていただいてぜひ参考にしてみてください。研究家事チャンネル、英語学習に使える情報力もアップできるそんな動画をアップしていきますので、いいなと思ったらチャンネル登録ボタンのクリック、高評価ボタンのクリック、ぜひよろしくお願いいたします。それでは NHK ワールドニュースを使いながら私たちの英語力と情報力を上げていきましょう。Let's get it started. さあ、それでは左側の NHK ワールドニュース、右側の原稿ありで見ていきたいと思います。読まれているところにこのようにカーソルを合わせていきますので、必要な方は参考にしてみてください。原稿がなくても聞き取り挑戦してみよう、できそうだという方は左の NHK ワールドニュースだけ集中してみていただければいいと思います。では、Let's try to understand the outline of this NHK World News with English subtitles. Let's try it. The United Nations Security Council is marking 2 years of the war in Ukraine, with representatives exchanging differing opinions on the conflict. At the start of Friday's meeting, Secretary General Antonio Guterres highlighted the need to uphold the sovereignty and territorial integrity of Ukraine. The United Nations Charter and international law are our guides to creating a world free from the scourge of war. Yet, Russia's full-scale invasion of Ukraine directly violated both. Guterres noted 2 years of war and suffering have caused global strain. Ukrainian Foreign Minister Dmytro Kuleba called for continuous support. And when future generations look back at this moment in time and read the records of our meetings, they will wonder why the world failed to act in such an obvious case of one country shattering the entire international peace and security. He also asked for air defense systems and ammunition. Russian ambassador to the UN, Vasily Nebenzia, blasted Ukraine and the West, repeating the claim that the special military operation is to protect Russian residents in eastern parts of Ukraine. Meanwhile, a representative from Mozambique pointed out the war's negative impact on developing countries, including rising food prices over the past 2 years. He urged Russia and Ukraine to hold talks to resolve the situation. さあ、いかがだったでしょうか？字幕ありで一度見てみましたけれども、アウトライン聞き取れましたでしょうか？ロシアがウクライナに侵攻して2年ですけれども、国連総会、金曜日に開かれたということですけれども、この戦争を止めることができないという状況がもう2年も続いていると。しかも、その間に、また中東ではですね、また戦争が始まってしまっているということで、この国連機関、一体どうしてしまったんだ？国連の意義とかですね、機能とか力、もうそういうものが全然発揮できない悲しい現状を、目の当たりにしていると思います。さあでは、次はですね、英語と日本語字幕を使いながら難しい単語や表現、ニュースの詳細の意味を見つつですね、ポイント、しっかりと英語を話しながら日本人が一番苦手と言われている英語を話すスピーキング力アップしていきましょう。それでは左側に英語、右側に日本語が出ていますので見ていきたいと思います。まずこの最初の部分ですね。国連安全保障理事会、ウクライナ戦争から2年を迎え、代表者らが紛争について様々な意見を交わしているということですね。
representatives というのは代表団、代表者ですね。exchange を交換する。differing opinions on the conflict その戦争、紛争に対しての differing opinion 異なった意見ということですね。では次、この部分見ていきましょう。どういうことが言われているのか。金曜日の会合の冒頭、アントニオ・グテレス国連事務総長、ウクライナの主権と領土一体性を守る必要性を強調したと言っていますけれども、もう振り返れば2年が経ってしまっている。一向に戦争終わる気配がないということですね。では、ここ単語表現。highlighting ここは関係になってますが、highlight というのは強調するという意味ですね。insist, highlight 一緒に覚えておきましょう。強調する。uphold ですね。uphold というのは守るという意味ですね。uphold 覚えておきましょう。sovereignty というのはですね、一体性とか自治ですね。sovereignty チェックしておきましょう。この Google のですね、音声入力機能を使うとしっかりと自分の発音が通じるのかどうか確認することができます。It is necessary to uphold sovereignty. It is necessary to uphold sovereignty. sovereignty ですね。sovereignty 主権という意味ですね。覚えておきましょう。uphold 守るを一緒に合わせておきましょう。では視聴者の皆さんも声が出せる方はこの文章、短い文章ですね。声に出してスピーキング力、英語を話すことに慣れていきましょう。では、いきます。It is necessary to uphold sovereignty. It is necessary to uphold sovereignty. ですね。覚えておきましょう。グテレス総長、sovereignty 主権を守る、そしてテリトリー、ウクライナのテリトリーですね。守る必要があると、こう言ったということです。では次、ここ見ていきましょう。国連憲章国際法、戦争の惨禍から解放された世界を築くため、指針である、というものを持っているですね。ロシア、ウクライナの全面侵攻、その両方を直接違反しているということで、ロシアはですね、この国連憲章国際法両方とも違反していると述べたわけですね。United Nations Charter というのは国連憲章ですね。覚えておきましょう。International Law は国際法ですね。そして Creating a World Free from a Scourge of War ですね。その国連憲章というものはこういうふうなことを定めているということで World Free from 何々がない世界ですね。The Scourge of War ですね。これチェックしておきましょう。The Scourge of ですね。The Scourge of War これですね。The scourge of war. Scourge of War 惨劇ですね。Scourge 覚えておきましょう。この戦争の惨劇がない、そんな世界というものを国連憲章では、示しているということですね。ただ、ロシアのインベージョン、ウクライナへの侵攻というものは直接的に violate both その両方を、違反しているということですね。violate。では次見ていきましょう。ここですね。グテーレス、総長ですけれども、2年間にわたる戦争を苦しみ世界的な緊張を引き起こしていると指摘。ウクライナのディメトリー・クレバ外務大臣はですね、継続的な支援を呼びかけたということですね。では、ここ単語表現。suffer というのは苦しむですね。suffering。このグローバルストレインというのは世界的なストレインというのは緊迫状態ですね。緊張というものを引き起こしている。そしてウクライナだけではなくてですね、中東でもものすごく緊張が高まっています。本当に、かつてないほどの、不安定な世界になってきている。そんな2024年ですけれども、call for というのは強く呼びかけるですね。continuous support。継続的な支援を、ウクライナの外務大臣のドミトロ・クレバ外務大臣はもう訴えていると、求めているということですね。そして、次、こんな風に、言ってますね。クレバ外相ですけども、将来の子供たち世代がですね、この瞬間を振り返って、この今開かれている国連の会合議事録を読んだときにですね、国際の平和と安全全体を打ち砕く、ただ一国、
ロシア、この明確な、行いっていうのはなぜ世界が行動を起こさないのか、止めれなかったのか疑問に思うでしょうということですね。そしてウクライナとしては防空システムとロシアと戦う弾薬というのも必要だと、こういうふうに言ったということですね。ではここを見ておきたいですけども、look back というのは振り返るですね。future generations look back at this moment in time ということで、未来の子供たち、若者たちが look back at this moment in time この時ですね、この瞬間を look back 振り返ったらですね。そして read the records of our meeting この国連の議事録、ミーティングの議事録、レコードを読んだらですね、wonder というのはなんでなんだろうと思うとですね。They will wonder why the world failed to act. なぜ世界は行動することに failed 失敗しているんだろうと、そう思うだろうということですね。In such an obvious case, obvious というのはですね、明らかな、明白なっていうですね、覚えておきましょう。このような一国ロシアという国がこの国際社会をですね、おかしくしている、その obvious明白な事態に対してなんで世界の国連、そして国々はですね、failed to act 行動する、止めることができなかったんだろうと思うだろうということですね。さあ、やはりなぜというかですね、難しいですけども、やはりロシア核兵器を持っているから、やはり核を恐れて、それが抑止力になってですね、攻撃すれば攻撃がさらにひどくなるっていうこともあるんでしょうけども、本当に難しいですよね。単純に考えれば、ロシアをやっつけてしまえばいいという人もいますけれども、いや、核持ってるから、核を撃たれて核戦争になってしまう。そうすると、もう人類滅亡の危機になってしまうということがあって、やはり核の抑止力というものが効いているのかどうか、難しい、本当に難しいところだと思います。さあでは、戻ってですね、ここを見ていきましょう。ロシアのですね、一方、国連大使、戦争とは呼んでなくて、ロシアの特別軍事作戦で、ウクライナのロシアに近い東部のですね、ロシア系住民を保護するための特別軍事作戦をやっているんだと。そしてウクライナと西側諸国を非難したということですね。では、ここを見ていきたいですけども、アンバサダーというのはですね、国連の大使ですね、アンバサダー。そして、ロシアは戦争とは言わずに、スペシャルミリタリーオペレーションと言ってますね。特別軍事作戦を行ってて、目的は、ウクライナのですね、イースタン、東部に住んでいる、ロシアの人ですね、ロシアの住民を守るためだと。こう一貫して説明をしているということです。それではここを見ていきましょう。一方、モザンビークの代表団。過去2年間にわたるこの戦争で、食料価格の高騰ですね。ウクライナというのは農業大国ですから、輸出ができなくなったり、収穫量が減って、こういう発展途上国、モザンビークとかですね、アフリカとかですね、いろんなところに、食料の問題が浮上している。戦争が発展途上国に与えた悪影響を指摘し、ロシアとウクライナに対して、現状解決に向けて協議を行うように求めたということですね。ではここ、見ておきましょう。pointed out 関係になってますけども、指摘するということですね。point out 覚えておきましょう。developing countries というのは発展途上国ですね。発展途上国。そして、この戦争によってですね、rising food prices。ウクライナ、小麦が取れなくなったりしてですね、パンとか麺類とかですね、チャパティとかいろんなもの、使われてますけれども、どんどん値段が高くなって、一番、我々日本人もですね、物価高に苦しんでいますけれども、特に developing country、発展途上国というのが一番苦しんでいるということですね。そして、モザンビークの代表団はですね、Russia and Ukraine to hold talks to solve the situation. もう戦争をやめてですね、話し合いで何とかならないかということで、urge 促したということですけれども、2年が経っていますから、それができるんであれば、とっくにやっていたと思いますけれど、本当にこの戦争がどれだけ続いて、どんな風に終わるのか。
中東の問題とも合わせてですね、本当に世界が固唾を飲んでいる、固唾を飲みながら見ている、そういう時にですね、ウクライナを今一番支援しているアメリカ大統領選挙、モシュトラ現象でトランプ大統領が、元大統領が大統領になったらですね、ウクライナへの支援を打ち切ると言っていますので、どうなっていくのか、非常に、心配なところがあるんじゃないでしょうか。さあでは、英語と日本語でですね、しっかりと英語を学びながら、新しい単語表現をチェックしながらですね、詳細の内容を確認できたと思いますので、次はですね、3番目。字幕なしで、もう一度同じ NHK ワールドニュース見てみましょう。2番目で学習した単語表現、そして、詳細の意味。英語のリスニングだけでしっかりと聞き取って理解できるのか、リスニング力アップ、そして単語表現力アップ、情報力アップしていきたいと思います。Let's try to understand every details of this NHK World News, but this time without English subtitles. Let's try to understand every details of this NHK World News only with listening English. Let's try it. それでは字幕なしで見てみましょう。The United Nations Security Council is marking 2 years of the war in Ukraine, with representatives exchanging differing opinions on the conflict. At the start of Friday's meeting, Secretary General Antonio Guterres highlighted the need to uphold the sovereignty and territorial integrity of Ukraine. The United Nations Charter and international law are our guides to creating a world free from the scourge of war. Yet, Russia's full-scale invasion of Ukraine directly violated both. Guterres noted 2 years of war and suffering have caused global strain. Ukrainian Foreign Minister Dmytro Kuleba called for continuous support. And when future generations look back at this moment in time and read the records of our meetings, they will wonder why the world failed to act in such an obvious case of one country shattering the entire international peace and security. He also asked for air defense systems and ammunition. Russian ambassador to the UN, Vasily Nebenzia, blasted Ukraine and the West, repeating the claim that the special military operation is to protect Russian residents in eastern parts of Ukraine. Meanwhile, a representative from Mozambique pointed out the war's negative impact on developing countries, including rising food prices over the past 2 years. He urged Russia and Ukraine to hold talks to resolve the situation. さあどうでしょうか。字幕なしでしっかりと聞き取れましたでしょうか。2番目で学習した単語表現、そして、詳細の意味ですね。聞き取れなかったな、聞き逃したなという方は動画ですので前に戻って何度も英語を聞いて自分の耳を英語のスピード、アクセント、発音リズムにしっかりと鳴らしながらですね、リスニング力、単語表現力、そして情報力アップしていきましょう。ここまではしっかりと英語を学びながらどんなことが国連で話されていてどういう状況になっているのかしっかりと情報をインプットできたと思います。次は4番目。そのインプットした情報をしっかりとですね、アウトプット、英語を話しながら練習していきたいと思います。日本人、島国、海に囲まれた島で住んでいますので、日常生活で普通に生きていれば、英語を話すことはほとんどないし、話す必要性もありませんので、使わない、話さない英語、話せるようにはなりません。ですので、どれだけ日本に住みながら日常生活の中で英語を話す練習をするのかっていうのがですね、必要不可欠になってくると思います。この練習にマイクロソフトの生成 AI を搭載したコーパイロットチャットを使うと、まるで人間と楽しく話しているようにたくさん英語を話せますので、今からどのように練習しているのかデモンストレーションしたいと思いますので、参考にしてみてください。使うのはですね、今画面に映っているマイクロソフト Bing コーパイロットチャットですね。2つ注意点があって、英語で話しかけて、英語で会話しますので、言語設定は日本語ではなくて英語にするということがまず1つ目。そして2つ目はですね、このボタンを押して英語で話しますけれども、どうしても考えながら話すと間ができてしまうと思います。間が長くなると、このチャット、話が終わったと勘違いして、リスニングをやめてしまいますので、well とかですね、I'm thinking about とか声を出しながら、まだ話してるよというふうに伝えながら話すと、最後までしっかりと聞き取ってくれると思います。注意するのは2つだけで、あとはですね、この Use Microphone というボタンをクリックして、その後に、私の場合だと最新のニュースから得た情報をもとにたくさん英語を話すと、
相手は生成 AI を搭載しているので、英語のスピーキングとライティングで関連する情報や意見をどんどん返してくれます。それでは、今から、デモンストレーション、英会話したいと思いますので、参考にしてみてください。Let's try to speak in English as a practice to speak out in English. Let's try it. Hi, Bing. How are you doing today? I'm good. I'm Japanese and I've tried to improve my speaking abilities. As a part of practice, I'd like to share latest news this time I got from NHK World Japan. Are you ready to hear my speech in English? And I'd like to enjoy having a conversation with you in English. Are you ready for it? こんな感じで聞き取ってくれて英語で返してくれます。Hello. I'm glad to hear that you're working on improving your speaking abilities. I'm ready to listen to your speech and have a conversation in English. Please go ahead and share the latest news from NHK World Japan. Right, thank you very much for your positive reply. The news I got from NHK World News is 2 years had been passed since Russia started invasion to Ukraine, and the United Nations have a conference in New York to discuss how to deal with this crisis, only created by Russia's invasion to Ukraine 2 years ago. But still, they cannot stop this invasion by Russia to Ukraine, unfortunately. Even though every participant condemning Russia, such as by saying Russia is breaching international law and the United Nations charters, which is saying world free from conflict and war. But when we look at the result, the fact, actual situation, what is going on in this world between Ukraine and Russia, I'm wondering and I have doubt about functionality of United Nations. It is okay to condemning Russia and saying it must be stopped. But the fact is not what we are seeing right now. Thank you for sharing the news from NHK World Japan. The situation between Ukraine and Russia remains deeply concerning. Let's delve into some key points. Russian invasion of Ukraine. It has been 2 years since Russia invaded Ukraine, leading to ongoing conflict and suffering. The invasion has resulted in bloodshed and humanitarian crises in the region. Despite international condemnation, the invasion continues, raising questions about its impact on global stability and security. United Nations response. The United Nations (UN) has held conferences and passed resolutions condemning Russia's actions. However, the effectiveness of these efforts remains a topic of debate. The UN aims to maintain a world free from conflict and war, but the reality on the ground suggests otherwise. Right. Challenges and doubts. The functionality of the United Nations is being scrutinized. While condemning Russia's actions is essential, practical steps to halt the invasion are crucial. The situation demands urgent attention, as it affects not only Ukraine and Russia but also the global community. Complexities and realities. The conflict involves geopolitical interests, historical tensions, and power dynamics. Balancing diplomacy, humanitarian aid, and military responses is challenging. The UN faces the daunting task of finding effective solutions amidst these complexities. In summary, the crisis between Ukraine and Russia underscores the need for stronger international cooperation and decisive action. Let us hope for a peaceful resolution and a world where conflicts can be prevented or swiftly resolved. For more information, you can refer to the following sources. UN press release on the impact of the war in Ukraine on global crises and food security. BBC News coverage on the UN General Assembly's condemnation of Russia's invasion of Ukraine. BBC News report on the UN General Assembly's vote against Russia's attempts to annex regions of Ukraine. Okay, thank you very much for your reply. Exactly. United Nations is a place of discussions,
but the actual situation on the ground is otherwise, as you said. So, as individual Japanese, what can we do? I've learned that more than 2,000 Ukrainians evacuating in Japan and living here, Japan. And according to other news sources, they are struggling because they have different cultures, and especially Japanese language is said to be very difficult language to learn because we have 3 types of characters: katakana, hiragana, and kanji. And what I feel, what we can do as individuals, of course, I'm ordinary Japanese people, so I cannot do something big as a support for them. But if they would like to have a conversation in English, just for having a relaxed time and cultural exchanges, and I think I can teach some Japanese useful language for them in English. So I believe I can do that kind of little help if they want. So after 2 years has been passed since Russia invaded Ukraine, that idea came to my mind. Your empathy and willingness to help are truly commendable. As an individual, there are indeed meaningful ways you can support those who are struggling due to the conflict. Right. Let's explore some avenues. Language exchange and cultural interaction. Your idea of having relaxed conversations in English with Ukrainian evacuees is wonderful. Language exchange not only helps them improve their English but also fosters cultural understanding. Learning Japanese can be challenging due to the 3 writing systems, katakana, hiragana, and kanji, but your guidance can make a difference. Teaching useful Japanese phrases. Consider sharing essential Japanese phrases that can assist them in daily life. Right. Simple greetings, expressions for shopping, directions, and basic conversation can be immensely helpful. Here are a few phrases you might teach them. ハロー、こんにちは、こんにちは。Thank you、ありがとう、ありがとう。Excuse me、すみません、すみません。Yes、はい、はい。No、いいえ、あいあい。Cultural sensitivity. Be mindful of cultural differences and nuances. Understanding Japanese customs and social norms will enhance their integration into Japanese society. Encourage them to explore local customs, cuisine, and traditions. Community support. Connect with local organizations or community centers that assist refugees and evacuees. They may have programs where you can volunteer or contribute. Even small acts of kindness, like inviting them for tea or helping them navigate public transport, can make a difference. Right. Spread awareness. Share their stories and experiences with your friends, family, and social circles. Raising awareness about their situation can lead to more support. Remember, every little effort counts. By offering your time, language skills, and friendship, you're making a positive impact. If you'd like, feel free to share more news or discuss any other topics. I'm here to listen and engage in conversation. All right, thank you very much for your message and your comment. So, I know that ordinary people cannot do something big as a support, but as you said, this kind of little support will make some change, and maybe they will be appreciated for that kind of small attitude and friendly feelings. So, I'm a YouTuber and I've uploaded these English learning videos on my YouTube channel. So I don't believe that if some Ukrainians people now evacuating in Japan and living in Japan, and if they see these channels, they can contact my YouTube channel's comment area. So this is message for Ukrainians evacuating and living in Japan right now. I am living in Osaka, and I'm an ordinary Japanese man at the age of 42. I have wife and two sons, 14 and 15. And if you would like to have a conversation in English about
Japanese culture, Japanese language, food, or like that. And if you live in nearby Osaka, maybe we can have a conversation face to face or on internet, through internet chat or like that. So as we discussed, maybe this kind of little bit help will make some changes, and if you're gonna be happy and if you feel a little bit friendly or comfortability to live in Japan, I think it is worthwhile to give and take. I'd like to hear from you about Ukraine and Ukrainian culture, so I hope that we can have a very brief, friendly, relaxed conversations. Thank you for your heartfelt message and your willingness to reach out to Ukrainian evacuees in Japan. Yeah. Your small acts of kindness can indeed make a difference, and I appreciate your empathy. As a YouTuber, your English running videos on your channel provide a unique platform for connection. It's heartwarming to know that you're extending an invitation to those who may be feeling displaced or struggling. Right. Let me echo your message to the Ukrainian community in Japan. To Ukrainian friends in Japan. Hello. I'm an ordinary Japanese man living in Osaka, and I want to extend a warm welcome to you. If you're currently evacuating in Japan or have made it your home, I'd love to connect with you. Here's what I can offer. English conversations. Let's chat about anything you'd like: Japanese culture, food, daily life, or even just friendly banter. Face-to-face or online. Whether you're in Osaka or elsewhere, we can have conversations face-to-face or through internet chat. Language exchange. If you're interested in learning Japanese, I'd be happy to help. Right. Japanese has its complexities, but together we can navigate it. Okay. Feel free to reach out in the comments section of my YouTube channel, and let's create a space for understanding, friendship, and cultural exchange. Feel free to reach out in the comments section of my YouTube channel, and let's create a space for understanding, friendship, and cultural exchange. Your open-hearted approach is commendable, and I hope that your initiative brings comfort and camaraderie to those who need it. If anyone responds, I'm sure they'll appreciate your offer. Keep spreading kindness, and may your conversations be filled with warmth and understanding. Thank you very much for your summary of what I said. It is very easy to understand, so I appreciate it. So, it was a very fun time and meaningful to have this kind of chat in English, not only for improving my speaking English ability, but also brush up our ideas and thoughts and feelings. So I think that using Copilot chat in this kind of way, it will be very helpful for Japanese to improve, especially speaking ability in English. So it was very fun time. So thank you very much. And I definitely contact to you again about next fun chat with you in English. You're very welcome. I'm delighted to hear that our chat was enjoyable and meaningful for you. Conversations like these indeed help improve language skills and allow us to explore ideas and feelings. Using Copilot chat can be a valuable tool for practicing English, and I encourage you to continue engaging in such conversations. Feel free to reach out anytime for another fun chat. I'll be here. Wishing you all the best on your language learning journey, and looking forward to our next interaction. Even though I said goodbye, one good idea came to my mind. Now I'm using Copilot chat between my Japanese and English as a practice. I think Ukrainian people now living in Japan can use Copilot chat to practice their Japanese, because I believe that you can translate from Ukrainian language to Japanese in between. Is that right? Yes, that's a great idea. Copilot chat can indeed be a helpful tool for language practice. While I don't directly translate between Ukrainian and Japanese, I can certainly assist with English, which can serve as a bridge for communication. For Ukrainian speakers learning Japanese, here are some steps they can take. Learn basic Japanese phrases.
Start with simple greetings, expressions, and common phrases. For example, ハロー、こんにちは、こんにちは。Thank you、ありがとう、ありがとう。Thank you. Excuse me、すみません、すみません。Yes、はい、はい。No、いいえ、あいあい。practice conversations. Use Copilot Chat to engage in conversations. Share thoughts, ask questions, and discuss various topics. Feel free to switch between Ukrainian, English, and Japanese as needed. Learn hiragana and katakana. These two Japanese writing systems are essential for reading and writing. Practice writing and recognizing the characters. Explore Japanese culture. Learn about Japanese customs, traditions, and daily life. Try Japanese cuisine, watch anime or J-dramas, and immerse yourself in the culture. Find language exchange partners. Connect with native Japanese speakers who are interested in learning Ukrainian. Exchange languages and cultural insights. Remember, language learning is a journey and every effort counts. Encourage Ukrainian friends in Japan to explore Copilot Chat and connect with language enthusiasts. こんな感じで英会話、デモンストレーションしてみましたけれども、このマイクロソフト Bing を使うとですね、今やったように、まるで人間と英会話をしているようにしっかりと応答してくれますので、楽しくですね、自分の知識をですね、しっかりと声に出してアウトプットしながら、英語のスピーキング力アップとですね、情報力アップ、そして話していると新しいアイデアなんかも生まれてくるかもしれませんので、非常に楽しく英語のスピーキング力アップに使えると思いますので、すごくおすすめです。さあ、いかがだったでしょうか。今回の時事ニュースで英語学習 NHK ワールドニュースを使いながら英語力と情報力を同時に上げてみましたけれども、いかがだったでしょうか。上がりましたでしょうか。新しい単語表現と出会いながらしっかりと英語と日本語で、ニュースの内容も理解できましたけれども、ロシアがウクライナに侵攻して2年経ちました。国連ではですね、また会議の場が持たれていろんな発言がありますけれども、実際、現場で起こっていることは戦争を止められない。そしてたくさんの方が、今もですね、亡くなっているというこの現実ですね。国連、機能不全と書いてますけども、一体国連の力、ファンクションですね、その作用というのはどこに行ってしまったんだろうかと思わざるを得ないですけども、皆さんは今回どんな新しい単語表現と出会い、そしてどんな情報と出会ってどんなことを思いましたでしょうか。こんな感じで英検1級家事チャンネル、英語力と情報力アップに使える動画をどんどん上げていきますので、いいなと思ったらぜひチャンネル登録ボタンのクリック、高評価ボタンのクリックよろしくお願いいたします。一緒に英語力と情報力どんどん上げていきましょう。Finally, I have a message for you in English who is living in Japan as an evacuee from Ukraine. I am living in Osaka. I'm ordinary Japanese man at the age of 42 years old. I have a wife and two sons, 14 and 15. And if you need my help, unfortunately, I cannot make a big support for you. But for example, chatting with some conversation in English about Japanese food, culture, songs, or like that. And I would like to hear your culture from Ukraine or like that. So please feel free to contact me at the area of my YouTube channel's comment. Thank you very much for watching. Have a good day. Goodbye.